nou dan enn pozision kot nou pou al lager eleksion minisipal ansam, kouma enn lafors, kouma enn blok, pou sanz enn sistem dan bann minisipalite e osi pou amenn de soz, onette e konpetans. Au niveau du Reform Party, mo bizin dir, ce sera aussi l'occasion pour beaucoup de jeunes dan Reform Party, gagn lokazion avek travay avek boukou, boukou de bann kamarad dexperyans, e li pou enn learning curve pou nou. E boukou nou bann dimoun pou gagn lexperyans avek sa. Alor, pou venir a lakanpagn minisipal ki nou pou al delavan, nou deza fini koumans travay lor plizier soz, mem le kad legal ki nou pe gete, me osi bann problem kotidien de seki bann dimoun dan bann lavil fer fas toulezour, an term konzestion routier, an term bann problem d'infrastriktir, an term street lighting, kot seki brile pa ranplase, drin. La, nou trouve avek bann flash floods ankor ki kantite problem e dan tou bann lavil, anfin, lor problem drin, bann terin an fris, kot ena bann aktivite ilegal ki fer laba. Problem ramasaz dordir, scavenging, ena plas de semenn, kamion pa pe pase pou ramas salte. Alor, tou sa, se bann problem kotidien, me osi lor nivo de la koripsion. Ena boukou zafer ki nou trouve, ki nou konstate dan fason ki donn bann kontra. Bann ti kopin ki benefisie toultan, bann pas drwa, enn sistem de trafik d'inflians, kisannla ou kone pou fer bouz ki zafer. Pou nou, se la kot bizin met enn lord vreman an term sanz enn sistem. E nou pou travay lor program pou sa sink lavil la, pou kapav al sanz sa sistem la aster. Parski se enn sistem ki la pandan tro boukou letan. E kouma mo pe dir, le kad legal mem pou bizin revwar. Nou ena osi lavolonte de ramenn enn lazwa de viv dan tou nou bann lavil. Kan nou get nou bann lavil zordi, se, kouma dir, bann lavil mort presk. Ke se swa Port-Louis, Quatre Bornes, Beau Bassin Rose Hill, Curepipe, Vacoas. Bann fami pa vremem enjoy sa, kouma ti ena toultan avan, hein, sa kiltir morisien, kot an fami, ou sorti, ou pe al Plaza, ou pe al manz sorbe, oubien kot minisipalite Quatre Bornes, a Port-Louis. Bizin reamenn sa. E li tre inportan pou travay lor enn program ki kapav reamenn sa, se le bi. Mo osi bizin dir kelke mo an term de vot sanksion. Se lokazion pou tou bann sitadin desid sanksionn sa gouvernman la. Inn ariv ler pou ki dimoun vremem montre ki kantite zot degoute avek fason ki gouvernman pe zer lepei, me seki pe pase osi dan nou bann lavil. Lezeleksion minisipal, se definitivman lokazion pou tou dimoun vinn dir non a la fason dont les choses pe pase dan lepei. E osi fason ki dimoun pe viv avek lahos de pri, le kou de lavi. Pou nou isi, au sein de Lespwar, ce sera bien sûr l'occasion pou nou kree nou sinerzi, pou nou al lager eleksion zeneral osi ansam. Mersi.